TISF Panisagar Dharmanagar Division ni bwkhaktwi kaisa memorandum yapharjakha rwngnok kotorni IS ni thani. Borokni sanmung wngkha CBSE tai TBSE amjokmungo Kokborok swngmung bwlaino Roman script bai khlainani bagwi. Kok yaphaikhe, chwng TISF Tipra Indigenous Student Federation, chini bubagra bai keha songothon kharimani, student wing se. Tini oro chwng Inspector of School Panisagar o deputation keha rilaiha. Deputation ni main bisoy hinkhe jemon tao TBSE o, TBSE bai CBSE school o matric hinkhe higher secondary question paper no Bengali bai print khemo, abono chwng naislimi kok ya, arpho chwng Roman script bai hinkhe taosa kaham khe de wngno, hinkhe wngse wng anai nango Roman script bai, mamo khe sakni nukhungo ma tong ma nang abole sak se sio, bini le siya, abo ye Roman script bai hinkhe chwng chini satro rok pho comfortable mane suinai pho klai, hinkhe porinai pho no klai. Hinkhe aboni khuiye chwng tere five six demand tongio, ro Panisagar, Dharmanagar eba ro Damsara locality ni wngye. Chini ADC area o college kwrwi. Aswk bosor bosor lai thang phaiya, sorkar bo slai slai no. College keha pho maya ADC area o. Chwng ro Panisagar khemo, Dharmanagar khemo no naislimi kok phungya. Chini ADC area o bo college keha tongkhe chwng bwsa sujuk wngnai. Chini bro adali no bara tongmaya, chal thangmaya, ma bangma se class 12 jora pore khe no tong thanai. Abo jama rong bo ye chwng college keha demand kheo, chini Damsara area o, Damsara Khetasara, abo area o college keha o anai wngthung. Hinkhe Dharmanagar o pho chini borok bangma pore nai school o pho BBI institution rok pho tongo. Brang bo ye boys hostel, girls hostel bo keha nango. Mami khe brang pho no bara tongnai kosto. Hinkhe rangkho puisa pho kaya o tongo. Hinkhe chini Damsara o school tongo, higher secondary school bai high school. Aro master se kwrwi. Master kwrwi, satro le bangma master khe kwrwi. Maumi akhe wngmi hinkhe government rok chwngno neglect khemo se kwlaio abo. Education minister le sao appointment le bangma no recruitment le kheha teacher. Mami aro le school master kwrwi phi. Master tongo asto jona, class khe bo class 10, hinkhe KG 1, KG 2 phio. Abo din khe rong bai ye. Khe chwng master no dai aro recruitment khe implement wngthok. Hinkhe tere bangma chwng demand pho khemo tongo, abo rok le yago aswk enclose khe siya. Tere bwskang kok khe chwng tini o IS bai malaiha. Bung chwng bai no kama khe cooperation pho kheha. Hinkhe chwng bo khakchang bo din khe keha officer rok chwngno sujuk subida riye, kau no respond riye, kaham khe chwngno bwskang bung bai pal samung kaham khe tangma eba bini education department line o chwngno pho keha bwrwi satro bai sujuk khemaino abo rokno naiye chwng bung bai kau salaiha. Aswk ano hinkhe khakchangha jotono.